Angels Vision News entute na vek un chibai. Thuthang lak tomte. BSE msaina in Rengkai Higher Secondary School ah tuni apan HSLC Compartmental Examination kipan. Tipaimukh Road a om Tuilaphai khophak ma a Sabual lei ah truck khat kolta, gari taisuak theilou. Minister Nemcha Kipgen in New Delhi ah Union Food Processing Minister kimuhpih. Division Baptist Missions Committee Lamka South Division in budget dingin lakh 6 guang. Thuthang a kim zaw in. Board of Secondary Education Manipur, BSE msaina in tuni September ni 7 apan September ni 14 tan daih dingin High School Leaving Certificate Compartmental Examination 2022 kipan hi. Exam ahihleh zinglam dak 10 apan sunnung dak 1 kikal in neih hi a. Tuni September ni 7 in Rengkai Government Higher Secondary School ah Mathematics subject exam om in, huai ah Mathematics subject a compartment mu Churachandpur District apan student 365 om lak ah student khat absent hi. Tuni a compartmental exam ah chindan kilawmlou zat ziak a nawhsuah om lam theih hilou hi. Zingchiang September ni 8 in Rengkai Government Higher Secondary School mah English subject exam om ding hi. September ni 9 in Rengkai Higher Secondary School ah Hindi, Manipuri subject exam om ding a. September 12 in Social Science subject exam om ding a. Huai ah roll number 18232 apat 19363 kikal ten Rengkai Higher Secondary School ah exam nei ding ua. Roll number 19365 apan 21610 kikal ten Don Bosco Higher Secondary School ah exam ding uhi. September ni 13 in Rengkai Higher Secondary School ah Science subject exam om ding a. September 14 in Rengkai Higher Secondary School ah Home Science exam ding uhi. Compartmental examination ah center nih kizang a, Social Science subject exam hun September ni 12 in exam pe ding student a tam ziak un exam center dingin Rengkai Higher Secondary School leh Don Bosco Higher Secondary School kizang ding a. Huai hun in student 359 in Don Bosco Higher Secondary School mun ah exam pe ding ua, student 362 in Rengkai Higher Secondary School ah exam pe ding uhi. Tukum High School Leaving Certificate Compartment Examination 2022 ah Home Science exam ding student 22 om ua, Social Science ah 721, Maths ah 365, English ah guk, Science ah 269, Hindi ah nih, Manipuri ah student thum in exam pe ding uhi. Okay. I want to give a little bit about the conduct of HSLC Compartmental Examination 2022, Churachandpur Center. As a supervising officer, so far I have seen everything has been going smoothly. I found all the exam centers, I mean exam rooms, are being conducted in the way it should be. In the ways it should be, I mean how the exam should be conducted. Everything is going on in the proper way. So far, I don't find anybody coming and trying to help. I find it is a clean examination as like before how it was conducted earlier. So I'm really satisfied to see the system that the examination is being conducted here, and all the officer in charge and their staff are also doing their best, trying to conduct this exam smoothly and peacefully. That is what I can tell you so far for this. Tipaimukh Road in a tot khak, Khotu leh Tuilaphai kikal a om Sabualei kichihna mun ah zan nitak dak 8 vel dingin truck khat koltang a, huai mun a a awk det ziakin Tipaimukh Road a taituak gari tamtak koltang uhi. A theite gen danin zan nitak dak 8 vel dingin Saihum apan Lamka zuan a tai Tata Sing pua khatin tua Sabualei a zuih laiin leituang pek dinga kizang sing tawn bangzah hiamte a muat sim tak ziak un gari gikna pua zou louin lei kim lai ah gari pei kesuk a. Tuni nitak lamin gari pen lakkhiak a om zoh leh zoh louh theih hilou hi. Sabualei pen diversion omlouh ziakin lang nih tuak ah gari tamkhop koltang hi'n kigen a. Kintak a bawl hoih pah ahih deih thu tamtakin gen uhi. Sabualei ahihleh Churachandpur Assembly Constituency huam sunga om hi a, Henglep Assembly Constituency toh gamgi a om hi'n leng kigen hi. Textiles, Commerce and Industry and Cooperation Minister Nemcha Kipgen in tuni in New Delhi a Union Minister of State Food Processing Industries of India, Prahlad Singh Patel official residence ah kimuhpihna nei hi. Minister Nemcha Kipgen in huai hun a a gen danin, Manipur State sunga piangkhia thei chi tuamtuam, anteh louhingte leh spices chi tuamtuamte a quality hoih mahmah in international market tanpha export thei dinga quality hoih nei ahihman un, Manipur a food processing industries lam khantouhsakna dinga panla dingin ngen hi. Minister Nemcha Kipgen in huai hun a khovel mun tuamtuam a thei chi tuamtuam leh anteh louhing chi tuamtuamte demand sangtak om lel ahihna, demand omte pichin zoh ahih theihna dingin state sunga district tenga value addition infrastructure bawl dingin ngen hi. Minister Nemcha Kipgen in Union Minister of State Prahlad Singh Patel a kimuhpih hun sung mahin, Manipur Chief Minister N Biren Singh in state sunga food processing industry khansakna dinga khantouhna om theite proposal a bawl leng Prahlad Singh Patel kiangah pekhia a, Commissioner, Textiles, Commerce and Industry, Pradeep Kumar Jha in Minister Nemcha Kipgen kithuahpih hi. Division Baptist Missions Committee, DBMC, Lamka South Division EBC saina in tuni September ni 7 in EBCC Hebron ah ni khat sung daih dingin Joint Missions Fellowship leh Planning Session 2022 kithuah om hi. Huai hun a thupi in Noumau nek ding pia un chih zang ua. Hun zatna session nih a kikhen in planning session hun ah hun zatna Pastor H Thangchinkhup in makaih in, Chairman in Upa G Liankhoson pang a, Vice Chairman in Upa H Dongkhansiam, Recording Secretary in Pumsong Hangsing, Assistant Recording Secretary in Upa T Khoikhanpau leh Advisor in Reverend M Zalian Guite pang uhi. Session nihna Departmental Talks on Missions hun in zang ua. Division sunga missions nasepna hihhat semna dinga DEC te panlak dante toh kisai genna hun Chairman DEC in nei a. Dorka pawlte missions nasepna tel theihna dinga hamphatnate chih toh kisai Division BDF apan om in, DBYF apan khovel a Khrist theihpihna nasep chih toh kisai kikupna om hi. DBCD apan naupangte Khrist khebul a pina nasep chih toh kisai om in, kikupkhawmna khakna leh muhkhiak a omte simkhiakna Pumsong Hangsing, Secretary DBMC apan a om zoh in, hun tawp a Pastor N Vumsong, EBCC Bethlehem in hun khak hi. Joint Missions Fellowship leh Planning Session ah palai 237 paikhawm in, 2023 apan 24 budget dingin lak guk guang ua. Agenda tuamtuamte laka Paite Holy Bible a kidaih ding sut ding chih pen paisuak in, Gospel poluttu, Gospel Pioneer, Evangelist Thangvang Guite theihthakna bawl dingin leng thupuk uhi. Convention English School Thanlon in tuni September ni 7 apan September ni 10 tan daih dingin Annual Sports 2022 pan uhi. Tuni'n opening ceremony nei ua, hun zatna saulou a neih hun un student ten school anthem sakna nei ua, Siamzoulawm Valte, Headmaster in hanthawnna gen zoh in, Pastor B Kamkhansawm in thumna hong in kick off bawl hi. Opening volleyball match ah Headmaster team leh Sir LV team kimawl ua, student te laka kitaitehna tuamtuam cock fighting, spoon race, balloon race, musical chair, shot put, kho kho, tug of war, water filling leh Chinese whisper ah kitaitehna nei uhi. Zingchiang September ni 8 in three-legged race, blind game, needle race, 200 meter race, sack race, relay race, water ball, maida race, water race leh volleyball ah kitaitehna nei ding uhi. September ni 9 in high jump, long jump, mathematical race, blind quiz, treasure hunt, sepak takraw, continental boom, boat race leh kabaddi ah kitaitehna om in, September ni 10 in obstacle race, balancing race, American flag, tunnel ball, football leh boat race om ding hi. Kitaitehna zoh nung in closing ceremony om ding a, huai ah Miss Helen in kipahthu gen in, Pastor B Kamkhansawm in kipahthugenna in thumna nei in zou ding uhi. Convention English School Thanlon ah tulel in prep apan class 7 tan om a, student 143 om lel ua, amaute teaching staff 11 leh non-teaching staff khat in enkai lel uhi. Tuni zinglam dak 7 apan NLBC Elim Veng ah Nineveh Revival Crusade Ministries, NRCM in a zanih veina dingin NRCM thumkhawmna nei uhi. Hiai hun sungin Evangelist L Thangmuan in Bible study hun makaih a, Upa Dr. Langkham in thumkhawmna hun makaih in, S Thangchinkhup in hun khak hi. September ni 14 in NLBC Elim Veng New Lamka zingkal dak 7 apan sun dak 12 kikal in om nawn ding a, huai hun Evangelist L Thangmuan in Bible study hun makaih ding a, Upa L Wilson in thumna makaih in, local chairman in hun khak ding hi. August ni 31 in Sinai CBA Gouchinkhup Veng New Lamka zingkal dak 7 apan sun dak 12 kikal om ding a, huai ah Evangelist L Thangmuan in Bible study hun makaih in, Upa L Wilson in thumkhawmna makaih ding a, local pastor in nek sik a tawikhawmte uh latna nei in hun khak ding hi. September 21 leh 28 in Zion PCIR Sahei Road ah zingkal dak 7 apan sun dak 12 kikal in om nawn ding a, huai hun sungin Evangelist L Thangmuan in Bible study hun makaih ding hi. NRCM in ahihleh gamsung a halhthakna a tun ding deihna in Pathian kiangah thumna nei zel ua, huai hunte ah gamsung leh nam a dia thum thei lai dia hun lem piak ahihna tung kipahthu gen ua, mimal, inkuan, minam leh gamsal tanna tengteng apan Pathian Kha Siangthou suahtaksakna ngen in thumkhawmna nei zel uhi. Tuni sun nung dak 1 leh kim in ITEC India kithuahpihna nuai ah Manipur State AIDS Control Society, MACS Saina in Synod Hall IB Road ah Community ART Refill Group, CARG, Co-located ART and OST Center, CAOC honkhiakna leh Differentiated Service Delivery Model tungtang ah orientation nei uhi. Huai hun zatna Dr. Romeo Senate, DSCO Churachandpur in vaidawnna thu gen a, hun zat a omna ziak pulakna Dr. Hemlata, JD, CST, MACS in nei hi. Huai zoh in Community ART Refill Group, Co-located ART, OST Center honkhiakna, MACS, CDC and ITEC India apan om a, ART damdawinate kiangah damdawi hawmkhiakna leng om hi. Hun zat sungin Differentiated Service Delivery Models under NSCP chih thupi pansan in Dr. Ramesh Alam, CDC in thugen a, Purnima, ITEC India thugenna neih zoh in huai hun zatna zou uhi. Ph Bhavananda Sharma, Deputy Secretary DP, Government of Manipur in tuni'n Manipur Governor min in IAS, MCS leh Junior BDO Officer khenkhat a posting na mun uh heikual hi. Huaite lakah Noney DC Lenlel, Haulenlal Guite in DC Pherzawl len ding a, DC Pherzawl hilel Joseph Paulin Kamson in DC Noney len ding hi. SDO BDO Nungba, Mangminlian Vaiphei in SDO BDO Jessami leh in charge ADC Jessami len in, SDO NDO Noney Lunminthang Haokip in SDO BDO Singngat leh Suangdoh len ding hi. SDO BDO Lunchong Maiphei, Lalthanzam Fimate in SDO BDO Thanlon leh Mualnuam len ding hi. Nationwide Gospel Music Festival in committee a Music Department Leader banah Choir Conductor, MPCS dinmun len, Upa Genlallian Sun thu puang uhi. Upa Genlallian in a hun lou laitak September ni 5, 2022 a a omlouh sanna pen sun in thuak mahmah ua, hun paisa nasepna a panmun leh a sepkhiakte mangngilh lou ua, Pathian saptuamte kinai leh ki-it semna dinga a panlaknate thupi sa in mangngilh ngeilou ding chi ua, a nutsiat a innkuan, a saptuampihte leh a tanau a lainate Pathian in ompih in khamuan leh deihthu leng taklang uhi. Education Department in Tengnoupal District ah kum thum paisa ZEO office ding a bawl uh tutan zou siang nailou uhi. Huai toh kisai a Kuki Students Organization Tengnoupal District a President Daniel Mate in a kinthei pen a ZEO office zoh siangna dia a kisaipih government thuneite'n enkai dingin ngen a, amah makaihna nuai a KSO volunteer te'n ZEO office dinmun va enkhia uh chi'n gen hi. District a school te bawl leh puah hoihna dia khuampi dingin ZEO office leng 2019 in a bawl kipan a, huai hun in leng hoihtaka kibawl lou ahihdan complain om pah a, huih hat in a mutsiat ZEO office tung leng tutan a kibawl hoih nailou hi'n gen hi. Hiai thu leng Chief Minister kiang ana tun mahleh uh thuneite apan ZEO office kibawlna mun enkhia leng om nailou in, ZEO office omlou toh kibangin koih ua, Chief Minister leh Education Minister in student community te hamphatna dia office kintak a bawl zou pah ding leh hoihtaka function na dia panla dingin ngen hi. Health Department leh Imphal East District Police combined team te'n zanin khamtheih zongsangte leh lungsim vengloute dan banglou a healing center ah kikhum mi 26 te va hunkhia uhi. Thusuak in Imphal East huamkhak sunga om Mayouphung a Bethel Healing Centre in Manipur Nursing Home and Clinic Registration Act 1992 guidelines bawhsia a, hiai mun a a innkuante'n a nawtsiat nung a thagum in mi 26 te khum uh chi'n gen hi. Police te'n Bethel Healing Centre in Manipur Home and Clinic Registration Act nuai a trust dan in register bawl ua, hiai in mi khum theihna ding phalna leh thuneihna pe lou chi uhi. Centre apan mi 26 a hutkhiakte uh lak ah pasal 10 te Halfway Home Tezpur ah suan ua, numei giat te Wangjing a Halfway Home ah koih uhi. Mi thum te JNIMS Hospital ah etkol dingin koih ua, mi nih leng De-Addiction Centre ah koih ua, midang thum te hoihtak a diagnosis bawl nungin inn chiat uah paisak phal uhi. Health Director Dr. Kh Sashikumar Mangang in dan toh kituak lou a centre neitu kiangah legal notice a piak banah stakeholder teng kiangah ni 15 sunga Manipur Nursing Homes and Clinic Registration Act 1992 and Rules 1993 nuai a registration a bawlna ding uah a poimoh bang a infrastructure, workforce leh equipment te saifelna dia panla dingin thupia hi. Huai banah centre in registration kichian tak a neih ma nasep teng leng khawlsak dingin theisak hi. Hiai thu ah Chief Minister N Biren Singh in kisiamtan theihna ding omlou a mi khumte tungah legal action lak hi dingin gen hi. District Library Churachandpur leh Raja Ram Mohan Roy Library Foundation, RRRLF, Kolkata pangkhawm in September ni 9, 2022, sunnung dak 1 in Father of Indian Renaissance chi a om Raja Ram Mohan Roy pianchampha kum 250 chin lopna kawmin Women Empowerment chih thupi zangin awareness rally om ding hi. Huai ah Chief Guest in Sarat Chandra Aroju, IAS, DC Churachandpur hi ding a, Functional President in Lalthazam, MCS, CEO, ADC Churachandpur, Guest of Honour in Thangkhoswanmung Guite, Chief of Hiangtam Lamka hi ding hi. Bungmual Bazar apan District Library Hiangtam Lamka kikal ah rally om ding a, DC Churachandpur in sawlkhe ding hi. Sunnung dak 2 in District Library Hall ah Raja Ram Mohan Roy pianchampha kum 250 lopna kawmin program om ding hi. Lalneikhai, Library staff in program makaih ding a, Miss Nengcha Haokip, Library staff in presentation nei ding a, N Lalginlian, in charge District Library Churachandpur in keynote address nei ding hi. Khualiante apan thugenna om ding a, hun tawp ah Lalneikhai, Library staff in kipahthu genin program zou ding uhi. Churachandpur leh Pherzawl District Education Employees Union, CPDEEU in September ni 9 sunnung dak 2 in Deputy Inspector of School Thanlon Block Office Chamber ah CPDEEU member mi bangzah hiam kiangah kum 2021 a pension cum gratuity, PCG leh death cum gratuity, DCG pekhe ding hi. H Tinzakham, Executive Member CPDEEU in program makaih ding a, Nekhohau Haokip, Vice President CPDEEU in vaidawnna leh keynote address a gen zoh in, Pumsong Hangsing, President CPDEEU in thugen ding hi. Block teng a Deputy Inspector of School teng in PCG leh DCG 2021 pekhe ding ua, Lianzagou Zou, Secretary CPDEEU in kipahthu a gen zoh in program zou ding uhi. PCG leh DCG ahihleh 2021 sunga te kia piak hi phot ding uhi'n Union makaite apan kiza hi. When you are preparing to be a doctor, don't let financial obstacles stop you. Register for Medha NEET UG, curated by top educators. Introducing Medha Easy Monthly Installment System at Hebron Veng, New Lamka, Churachandpur. Gamsung thuthang. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina in New Delhi vehna a neih toh kitonin Prime Minister toh leh official dangte toh kihouna nei uhi. Bangladesh leh India kikal a kitheihsiamna bawl a omsate etthakna nei in, kihoulemna tungtawn in Maitri Super Thermal Power Project unveil na leng nei ngal uhi. Hiai project ahihleh India in Concession Finance Scheme bawl in, tua tungtawn a sepkhiak hi'n kigen a, Bangladesh National Grid a power megawatt 1320 behlap zou ahihdan thusuak in gen hi. Tutung a makai nihte kihouna tungtawn in Memorandum of Understanding sagih sign a om ahihdan thusuak in gen a, water resource, railways, science and technology, space technology toh kisai project omte pankhawmna nasep khawm ding dan kilemna bawl in, broadcasting toh kisai in Prasar Bharati leh Bangladesh Television toh leng cooperation hoihzaw om theihna ding ngimna toh Memorandum of Understanding sign in om hi. Prime Minister in a genna Kusheriya River tungtang a water sharing toh kisai kitheihsiamna bawl a om ahihdan gen in, Southern Assam a teng mite leh Sylhet region, Bangladesh a teng mite adingin phatuam mahmah ding chi hi. Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari in a genna, gamsung a car nei peuhmah leh car a tuang peuhmah in a zuih ding a kibawl seat belt toh kisai mandatory hi pah ta ding ahihdan gen hi. Aman a genna, car sung a tuang driver in seat belt a zat ding kia hilou in, tua gari sung a passenger peuhmah in seat belt a kak ding uh a lou theilou a zuih ngai ding ahihdan gen hi. Aman a gen behna, sorkar leh a kisaipih department akipan ni thum nung chiang a thusuak bawl a om ding ahihdan gen hi. Private gari leh car a passenger dangte'n seat belt zat ding ngaih poimoh louh ziak ua sihna tuakte record muh theih a om toh kiton a, sorkar in tua bang move bawl ahihdan gen in, front seat a tuangte kia ding a seat belt bawl ahihlouh dan gen in, passenger teng in seat belt a zat ding bang a a zat kei leh dan dungzui a penalty piak theihna dan toh kisai puankhiak a om pah ta ding ahih thu gen hi. Delhi Excise Policy 2016 toh kisai a nekgukna thubuai ah tuni in Enforcement Directorate Delhi khopi sung leh state khopi khenkhat a raid bawl ahihdan thusuak in gen hi. Delhi NCR, Lucknow, Chandigarh, Mumbai, Hyderabad leh khopi dang a kigawm a mun 30 vel raid bawl ahihdan thusuak in gen a, case leh FIR ahihleh CBI tungtawn a file a om hi'n kigen hi. Hiai thubuai toh kisai a main accused Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia hi a, amah toh kizopna nei midang 15 te tungah leng thubuai chiamteh om in, tuin a kizoppih chiatte uh toh kisai raid nei ahih toh kiton in Enforcement Directorate in gamsung khopi mun 30 vel uap a search operation nei hi'n kigen a. Hiai liquor policy thubuai toh kisai in BJP in Aam Aadmi Party government naktakin ngohna nei lel hi. Intranasal COVID vaccine bawlkhiak toh kisai Central Drugs Standard Control Organisation in approve bawl ta ahihdan Health and Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya in gen hi. India in COVID-19 douna toh kisai ma sawn zel ahihdan gen in, intranasal COVID vaccine ahihleh kum 18 tunglam a ding a emergency situation a zat ding a approve bawl a om ta ahihdan gen hi. Health and Family Welfare thusuak in a genna, pandemic kipat tung a kipan in gamsung a COVID vaccine mi crore 233 leh lakh 91 te kiang a piak hita ahihdan thusuak ah taklang hi. Tu dinmun in COVID active case load 50554 om lel a, dakkal 24 paita sung in case thak 5379 muh beh om ahihdan gen hi. Gamdang thuthang. Russia makaihna toh military exercise nei a om in, hiai military exercise ahihleh Russia in Asia gam toh kizopna hoihzaw a bawl theihna ding ngimna toh military drill nei ahihdan thusuak khenkhat in gen hi. Soviet Union nuai a om kha ngei gam bangzah hiam a tel banah Syria leh India akipan sepaih a kigawm in 50,000 vel paikhawm uh hi'n kigen hi. Hiai military drill ah military unit 150 tel in aircraft 140 vel kizang a, huai banah kidouna longpi 40 vel tel hi'n kigen hi. Pathianni kal khat sung vel military nei ahih nungin tuni in khawlsak in om a, Moscow leh Beijing in khovel muh theih ding a military leh defence a a pankhawmna uh lahkhiakna leng hi ngal hi. China leh Russia in khovel muh theih dingin military drill tungtawn in military might laknak pen pawl himahleh Russia in Ukraine gal a dou toh kisai in tuni tanin gal zawhna omlou in China in Taiwan leh United States tungah thagum zang dingin vauna bawl mahleh hiai toh kisai leng development thupi lua om nai ta dihlou hi. United States a kipan official ten Taiwan vehna a nei uh toh kiton in Taiwan gam kimvel tuipi tung leh airspace na tan a thuneihna langsak in military tawlnga lou in nei hi. Hiai toh kisai in international communities a kipan in hiai aggression khawlsan dingin ngetna om hi. Tuin Taiwan official thusuak in China PLA sepaihten military drill a nei uh khawlsan tuanlou ahihdan gen in mun khenkhat ah Taiwan military radar ten detect nei tou zel lai ahihdan gen hi. Taiwan Central News Agency tungtawn in military in live fire artillery drill nei ding a kisakkholhna nei lel uh ahihdan puang in Chinese aggression response na dan a military drill neih tum ahihdan puang hi. Ukraine leh Russia kidouna ziak a Ukraine gam sunga om Zaporizhzhia atomic nuclear plant pen Russia khut nuai a om kha in Russia attack ziak a bangtan suksiat khak a om hi hiam chih toh kisai in United Nations Atomic Watchdog in etchetna nei uhi. UN Watchdog a kipan expert ten a etna ua kipan in radioactive material koihkhawmna vel leng kapsiat khak a om ahihdan muh theih in om a. Hiai nuclear reactor ginataka etkai ahihkeileh nuclear catastrophe tung thei ahihdan gen in Russia gamtatna toh kisai mohsak huai a sak thu gen uhi. Huchi lai in Russian Federation a kipan UN a representative Vasily in nuclear plant toh kisai lunghimoh huailou ahih thu gen in a status leng operative ahihdan gen hi. Thuthang lak tomte. BSEM Saina in Rengkai Higher Secondary School ah tuni apan HSLC Compartmental Examination kipan. Tipaimukh Road a om Tuilaphai khophak ma a Sabual lei ah truck khat kolta, gari taisuak theilou. Minister Nemcha Kipgen in New Delhi ah Union Food Processing Minister kimuhpih. Division Baptist Missions Committee Lamka South Division in budget dingin lakh 6 guang. Angels Vision News i ngaihkhiak theih uleh i et theih uh hiai teng ahi. Entute tengteng na vek un om nuam leh mangpha.